Kana kuma kule foroodiŋo buka joŋo kajafi noo la fo i maŋ a loŋ ko Ala be a fee le. Ɲoo dugudugu, ɲoo tiɲaa, bii moo buka tooɲaa fo. Ali kana sabu kuu la Alamaa la jondiŋo nakari feŋ na fo ali maŋ a loŋ ko Ala be a fee le. Musoo doo bi jaŋ, a ka n jiibee. Baamaa, a bitaŋ musoo, kewo baamaa, a maŋ saŋari baake de, bari a ye a loŋ ne ko wo mu snake le ti. Wo le diyaamoo maŋ siyaa. Bari a diŋo be kuu wo kuu to, a dinkewo, musoo be futuuriŋ miŋ ye, a niŋ wo bee ka a tabi duuma le. Kewo be musu fulanjaŋo samba kaŋ naŋ ka a la musu kotoo jamfaa. Musoo miŋ be futuuriŋ wo kewo ye. A ka a loŋ ko kati kewo baamaa aniŋ keemaa. N ka kewo baamaa daajikoo je ɲaameŋ. Musu fulanjaŋ samboo naŋ jaŋ. Baamaa faŋo be a saayindi kaŋ wo la le. My sister, fo wo maŋ ke tooɲaa ti? Minnu ye a loŋ ko i be futuuriŋ, i buka kewo baamaa daajikoo je. Kewo la musu fulanjaŋ samboo naŋ. A maŋ ke ko ite kuuranta le de. A maŋ ke ite wuluu la de. A maŋ ke i maŋ ke dindiŋo ti de. Bari a be a samba kaŋ naŋ, a maŋ kuu yaa baamaa ye. Baamaa be a kooma le ka a saayindi. Am I lying? Baamaa ka a dépense. Miŋ diyaata dinkewo ye, a buka kuu yaa baa ye. Baa ka a sembentuyaa le. Anduŋ baa ka a je le komiŋ ko, listen, hani a ye a tara kodoo be i bulu, woto tubaabu duŋ koo le mu a ti. Woto family loo miŋ maŋ bataa, i futuuta jee. Ite buka react noo, because ɲaa be kuŋo kono feleroo la. Kuŋ keŋo be kuŋ koloo kono. Masiŋo le tooyaa kamma, miŋ be komi wo le ka Ala bondi ɲoo to, kuu kendoo niŋ kuu fuuriŋo, diboo niŋ fanoo bondi ɲoo to. Kuŋ faloo felento, kuŋ koloo felento, a be looriŋ kuŋ kaŋ faloo le kaŋ. Ite kuŋo be kaŋo kaŋ, dunoo kaŋ. I ka a understand le ko, ɲiŋ kendiŋo be n jamfaa kuwo le to. N ka wuluu le ko totoo. Nte maŋ wuluwo la problemoo soto. N maŋ manewo la problemoo soto. Ɲiŋ kewo ye lafoo miŋ ke nte la a luŋ foloo a la fooroo to. Woto n maŋ a miira ko ɲiŋ be nte jamfaa la ɲiŋ lasiloo la. I ye struggle Gambian kewo ye. A ye taa fo a ye lookuu ke, i ye a nunkundi. Woto i ye a fonku. A saasaata, i be looriŋ a fee. A kuuranta, i be looriŋ a fee. Niŋ a maŋ a soto, i ka a lijanta i la, i ye a dii a la. Ka a sutura. I be wo kewo sutura kaŋ. Kabiriŋ a ka taa musu fulanjaŋo samba naŋ, a baamaa ye a loŋ ne ko i musuyaa sii le tak wo koridaa kono. Bari muŋ ne, a be musu fulanjaŋo samba kaŋ naŋ, a diyaata a baamaa ye. Musu fulanjaŋ buka naa suwo kono, baa maŋ miŋ kalamuta. Musu fulanjaŋ buka naa suwo kono, sister maŋ miŋ kalamuta. Bari a diyaata family ye. Wo family kono moo dantaŋ, i ye a korosi wo le to ko, jamfaa be jaŋ de. M bee mu family ti, bari jamfaa be jaŋ de. Because a buka baayi, niŋ i be futuwo la koridaa doolu kono, fo i si moo soto miŋ ye a loŋ ko daal, wo le be loyal le ye, wo le mu i la tight white, wo le best wish ye. But the rest bee ka ke evil le ti. I maŋ a je, my sister, ntolu minnu futuuta jee to. Musoo doo dunta naŋ, bitaŋo doolu maŋ, i maŋ musoo doolu appreciate. You see, i be wo futuwo kono jee to, baamaa is the key player on this. Dindiŋo ye feŋ feŋ decide naŋ banta, baamaa ka a muta a fee le. A ka a muta a fee, ali halakita jee le, ali yankankatita. Niŋ ali ko ali be react la, musoo baamaa ɲolaa niŋ a la alifaalu ka a fo a ye muɲa jee. Futuwo samata siŋo le mu a ti. Niŋ a ye detoo ke i siŋo to, ite le ka a feel. I baamaa te a feel la, i faamaa te a feel la. Anduŋ i baamaa niŋ i faamaa should listen to you. I ɲanta ka i lamoyi le kendeke. Nte niŋ ntolu be futuwo la koleyaa fo la, Ala ye a la koleyaa tu n kaŋ ne, a ye a tu hakkilimaalu bulu. Hakkilimaalu, niŋ i be a dandaŋ na moolu kaŋ society kono, i ka a fo futuwo la koleyaa. Niŋ i ye i ɲininkaa la, ɲanta a fo la ɲaadii le, i ko, bundaa fula le be futuwo la. Ala ye duŋ dulaa le ke a la nuŋ, a maŋ finti dulaa ke a la. Bari kabiriŋ a ye a jiibee, a ko ŋa hadamadiŋolu tu n kaŋ ne, i maŋ perfect. Feŋo miŋ maŋ perfect, wo mankutoo ɲanta ke la fitinantuŋo le ti, tooɲentuŋo le ti. Woto m batu ŋa bundaa fulanjaŋo ke a la. Ala ye bundaa fulanjaŋo ke futuwo la, a maŋ diyaa a ye. Wo kuwo kuyaata a la, a maŋ diyaa a ye. Wo bundaa fulanjaŋo miŋ be jee, niŋ i benta bitaŋ evilolu fee, my sister, fucking get out of there. Niŋ kewo be i kanu kaŋ de, kewo ka tooɲaa fo bitaŋo le ye, wo futuwo kana baŋ de. I keemaa, i niŋ a ye ɲoo understand. Tuma la miŋ na ate le mu kuwo bee ti, kuutiyo ti, ate hakkiloo maŋ tiɲaa, a lafita i la. A ka a la moolu against la kuwo kamma, a kewo muta. Kana a bula de. Kana Samba dii je jaŋ, a be diyaamu la jaŋ, i si a miira annabiyomoo le mu a ti. I keemaa muta, nte si beteyaa ɲaa wo ɲaa, n na kuwo si diyaa ɲaa wo ɲaa, i keemaa muta bulu fula. Because a la reaction o, hakkiloo be i kuŋo kono, i maŋ ke faloo ti, i ye a understand ko a ye i kanu le. A ka bitaŋo jenkendi jaŋ ne de. A ye i la kuwo rescue. Wo kee kendoo bi jee le, a maŋ siyaa. Musoo doolu maŋ loŋ ko i ka wo soto. Bari i taata kewo futuuɲooyaa, miŋ ye a loŋ jamfantu lasiloo le be a kono. A ye a suusuu a baamaa le bala. Futuwo siti luŋ foloo a baamaa le tambita. Ka a faŋ ke n jekee ti. Woto ka taa ka i la kuwolu ɲiiɲaa. Bitaŋolu naata naŋ. Ka naa ka a kontoŋ janniŋ futuwo be siti la. A ye a faŋ ke moo kendoo ti, a ye i paree, a ye a la tikandiŋolu londi, ka a faŋ ke komi ko, well, bii moolu le ka naa yaa, because n diŋo be musu ɲinoo la. I ye i la evilness muta, i ye a dundi kunnee kono, ka diyaanoolu niŋ joloolu bula a la, i ye a soroŋ. Because evilness daajikoo mu daafeŋ ne mu. Koridaa doo bi jee, i ka i la evilness bula kunnee le kono, i ye a soroŋ. Woto kasoo le be i bulu, special prison ndiŋolu be i bulu. I ka i daajikoolu bee lokoti i kono le, i ye a dundi jee to, i ye a soroŋ. Niŋ moolu naata, i si a miira family ɲiŋ be level le, ɲiŋ mu moo kende baa le, moo kende kundaa le mu ɲiŋ ti. Billahi, no, kaari le mu a baamaa ti, kewo ɲiŋ, moo kendoo le ti. I ye ɲoo jayiŋ jayiŋ naŋ. Niŋ i naata naŋ luŋ foloo kontondiroo la kewo baamaa yaa, woto misaali fee kewo la moolu bi taa kaŋ jee le, evilness daajikoolu muta i ye soroŋ buŋolu kono, suwolu kono jee to, i bee ye konkoŋ, i ye i la ganilaalu duŋ, i ko i ka taa musoo ɲiŋ na la moolu ye a kontondiroo janniŋ futuwo ka siti. Niŋ i futata, i kana je teŋ ne, family fuuriŋo, evil family. Wo le diyaamoo noo baake, niŋ i ka taa musu ɲiniŋo la. My sister, kabiriŋ i ka naa i ɲiniŋ nuŋ, kabiriŋ kewo niŋ a la moolu wulita i naata, wo luŋo i be siiriŋ jee le, i ye kuma kendoolu moyi le ka miŋ fo. Est-ce que wo daajikoo i ye wo le je ɲiŋ kewo bala? Ɲiŋ kewo ye miŋ suusuu, a ye wo maaboo ite ma le. Ate miŋ soto noo la, a ye moo kendoo le tambindi, a tambindi a ɲaatiliŋo la. Waatoo doo i ka a je onkuloo doolu ka wuli ka taa musu ɲiniŋo la. Alifaa doolu ka wuli ka taa musu ɲiniŋo la. Wolu mu moo kendoo le ti de. Bari ate te kuma noo la jee, because niŋ a ko a be kuma la, Ala be a tenkereŋ na le. Niŋ a baa ko a be kuma la, Ala be a tenkereŋ na le. Bari dulaa doolu to wolu ye technique soto le, smart le, baamaa doolu smart le. Bari alifaayaa ka a detect. Ka a samba alifaa kuruŋyaa to, woto ka alifaa kuruŋo detect naŋ. Doolu la londoo mereyaata le, i te jee fintindi noo la baake. So baamaa doolu bi jee, i ka moo doolu le kii, wolu ye taa dinkewo tooyaa la, itolu si suwo kono. Baamaa doolu bi jee, wolu ka tara beŋo to le. Bari evil family, kumakaŋ kendoo ka a fo, i siyo banta wo le la. Kabiriŋ i taata musoo doolu koo naŋ ka i samba naŋ, musoolu taata family meet, kontondiroo janniŋ futuwo ka siti. I ye i tara jee ɲaadii? I be smile kaŋ, i ye tabiroolu ke, koo jaaroolu dii i la, i ye siirambaalu dii i la. Puru ite si taa a miira komiŋ ko, ɲiŋ wo kay moo kende baalu le mu ti. Of course, i ye i jayi le nuŋ ko moo kendoolu le mu i ti. Muŋ ne i maŋ a je kabiriŋ i taata i futuu, i la futuwo keta ɲaadii le, my sister? Baamaa miŋ faŋo nene keta nuŋ key player ti puru futuwo ye siti. Woto baamaa ye jikoo soto nuŋ ko ate le mu key player ti futuwo ye siti. Woto i ye a miira ko bitaŋ kendoo le mu a ti nuŋ. Muŋ ne i maŋ a je ate le be duuma underground? A buka a tandi santo. Because niŋ a ye a tandi santo, niŋ kuwolu detecta, i be a too tiɲaa la banta le. A ka bori duuma. A niŋ a diŋo ka duŋ buŋ kono, i ka kuwo doo kacaa i kooma. Futuwo keta ɲaadii? A bee yelemata, a bee tiɲaata. A bee tiɲaata. Dimmusoolu minnu be jee, kewo la sistasoolu minnu be jee, woto aniŋ minnu bota kono kiliŋ, i ka wolu daajikoo riiti, i ka muŋ ne je nuŋ? I ka muŋ ne je nuŋ? A ka taa i daaji, i ye a je le, ɲiŋ society kono, moolu maŋ kuu kiliŋ ne understand. Tubaaboo le ɲanta read la, Araboo read, Chinese o read. Ntolu bota ɲiŋ moofiŋ kundaa le, fo ntolu maŋ ɲoo loŋ. Kunuŋ, n baamaaɲolu niŋ i ka i ɲiniŋ, i ka i ɲiniŋ barakoo le la. N faamaaɲolu niŋ i bi taa musoo ɲiniŋ na, wo ka a tara le samaa dookuu, i la buntuŋo bee faata. Wolu ka ŋaaɲaa wo le la, wolu la sila fandoo mu wo le ti. Moo richiriŋo i ka wo loŋ niŋ samaa dookuwo le la. Kunuŋ, n baamaaɲolu la jamaanoo. Bari bii jamaanoo, woy. N ka n daakaloolu taa ŋa i motivate. Ŋa n na family paint with a nice color. Ŋa a pack, niŋ ite naata i ko, ɲiŋ dulaa be ɲiiɲaariŋ, duŋ jee. Jahannamoo le mu jee ti. Kewo ka a loŋ a baamaa maŋ beteyaa. Kewo ka a loŋ ko a bitaŋolu maŋ beteyaa. I ka baamaa doolu je le faŋ, niŋ kewo be musoo futuu kaŋ naŋ ka a samba naŋ. Musoo miŋ be banta, niŋ baamaa naata a ke noo la, woto baamaa koleŋolu be kewo bulu. Kewo buka wo fo bantalankoo ɲiŋ ye miŋ kana. Niŋ a ye wo futuu, niŋ a ye a samba naŋ, wo ka a tara le musu kotoo miŋ bi jee, wo niŋ baamaa i keta kiliŋ ti. Ɲiŋ musu kutoo miŋ naata, niŋ bii maaɲoo ye potoo mamandi jiyo kono, kewo baamaa ka a muta a fee, i ka wo maaɲoo ɲiŋ kele puru ka a bayi wo to. Anduŋ jamaa baalu taa naata labaŋ wo le ɲaama, ka i bayi wo to. Yes. I ka maaɲoo tara koridaa, i ka musukeebaa tara koridaa doo kono. Kewo miŋ a be futuuriŋ a ye, wo kewo buka tooɲaa fo musoolu ye a lafita miŋ futuu. Niŋ i be musoo futuu la ka a samba naŋ, tooɲaa fo a ye. Kana a bondi naŋ hakkili tenkuŋ koridaa kono, kono faasuu koridaa kono, kalamutandiri koridaa kono. I ka taa samba dibi family kono. I baamaa ka taa ka key part play. I baamaa ka decide jumaa le be duŋ na ɲiŋ koridaa kono. Futuwo ka siti Ala tooyaa le kamma, i buka a siti baamaa ye. Ate meŋ ka futuwolu fucking siti baamaalu ye. Musu kana soŋ ɲiŋ na, i ye i futuu because of baamaa, niŋ i ye wo fucking try jaŋ. Kuu be laa la i kaŋ faŋo. Hani halakoo jaajee kesoo. Moo te a wuli la i kaŋ. I dammaa le be a show ɲiŋ enjoy la. Ka futuwo siti musoo to. Bari batu, i ka a je doolu faŋolu ka musu foloo soto le. I ka lafi ka musu fulanjaŋo samba naŋ. Faanoo diyaa, musoo diyaa, jeenoo diyaa. I ka taa wo musu doo tika naŋ ka a dundi ɲiŋ family koridaa kono. Maaɲoo ye taa, a ye baamaa hakkiloo tiɲaa. Woto baamaa le faŋo niŋ konnanteeyaa wuluuta, a maŋ wandidiŋ mutoo noo. Wondiŋo faŋo miŋ bi jee foloo ɲiŋ, m maŋ a loŋ muŋ ne keta de fo a ye wo muta noo kuu, fo wo duŋ wo fanaŋ naata le smart way, ka a je komi n lafita loo la a ye jaŋ ne, n ɲanta loo la a ye jaŋ ne to. Ka a dindiŋ neenee wo ɲaama. Bayiri dindiŋo ka keebaa neenee noo le. Ka joŋo tiɲaa te kunne to, Ala faŋo ye miŋ sutura te kunne to. Ala ɲamoo te kunne to, niŋ i ye kuu fo a mu Ala si kiitiyo teyi. Saayiŋ Ala buka batu fayida kaŋ, niŋ i ye kuu baara ite le ka kiitiyo taama. A loŋ ko Ala buka kiitiyo nakari, ite joŋo le si a la baaroo.